Omo tabukbo tongo, para para o haswk beser kona o thangkha hinkhe. Tei tini ang o rwchapmungno norokni bagwi tangsa yapharnai. Rwchapmungni bisingtwi kisisa kha tongthok rwna bagwi. One, two, three. Yakar sidi. Hello bayarok, jotono phung kaham. Tini hinkhe TTADC Super League football match tongo Khumulwngo. Hinkhe aro thanani bagwino ang ekdom nokni simino eko ready wngwi ongkhorwi phaikha. Tabuk hinkhe chini dogano sok paijak. Hinkhe tabuk college o kisa thanglainai, college o thangwi kisa rehearsal khailainai, aboni yagulo hinkhe program o thanai. Program hinkhe 12:30 o, hinkhe tabuk 11:40 hai tangwi tongo, hinkhe abono kisa late se wngwi tongkha, tabuk thanglainai. Chini dolrok to sokpai rehearsal rok se khai tonglai khna, hinkhe chwng tabuk ongkhorlainai, hinkhe nai tongdi, kisa time short bwla wngwi kok kisa speed khe ma saka, hinkhe waisa phuru chwng record khaimani gan, abo bo tini ongkhorkha, hinkhe abo group song, abono tini aro mwsa rwjaknai, hinkhe norokno phunukgano nai tongdi abono. So bayarok tabuk hinkha khe chwng sokpaikha eko Thong Thong market o, hinkhe eko yango hinkhe nugwi mankha na TTADC Super League 2024 to 2025 hinwi, hinkhe obono wngkha Khumulwngni main stadium, hinkhe chwng tabuk chini bike no yang side khlai oro berai kwlangsinai. Hinkhe oborok wngkha ani rwchapnai dolrok. Chwng bwrwirok khorok bwrwi, chwlarok khoroktam. Hinkhe yang playground hinkhe to ekdom siring srop ko, borok rok sokpai baiya kho. Tei kisa hinkhe to full pungbai thangano kha khaio, saimaya hai phano, but naithotok khaiwi flag rok kaibai tonjak, kwchak kormo khaiwi. Hinkhe yango tongo ani dolrok, eko naidi, mokol saka rogo tamjani phullai tongo. Hinkhe yang saka o khe VIP rokni achukjaknai, hinkhe norokno kisa zoom khlai phunukgano bo team rok thwngnai, Khowai Warriors, Sipaijala Tigers, Gomati Tuskers, Unakoti Challengers, South Lions, omo hai khe kwbangma tongo oro, total 10 ta team no muthungjaknai. Hinkhe eko tabuk khe chwng borok rok phaibai aswkni swkang kisa mic testing khlai naimani. Hello, hello, check, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, check. Hello, check. Hello, hello. Oborok wngkha Khumpui school ni students rok. Khe norok ani last vlog o nugwi mankha na, Sarinda studio o ang thangwi record khlaimani. Abo wngkha folk song, chwng group song rwchapmani. Mamita song no tini release wngnai chwng rwchapmani, hinkhe abono no borok mwsana bagwi jotono sokpai baijak. Chini Khumulwngni sub-zonal chairman tei Belbari sir. Tei SAP no rikha. Kebo khe kacha? Ni ai? Khowai zone ni chairman ni ai. Chini West Zone ni joint chairman sir. Kaisa khe lada na, tabuk jora. Hambai chini volunteers rokno. Tabuk chwng balloon release khailainai, tola o thangwi chini balloon rok ready khe chini VIP rok jotono chwng tola o sa. Chwng jotono tola thanglainai, hosa. Aboni balloon yakarmani yagulo flag bo tisawano chini inaugurator. Tini ni o thwngmung eba khe khelano chengwi rikha. Aboni yagulo tabuk balloon yakarwi rwano. Chini minister no kaisa ridi. MLA rokno ridi je tongmani. Ek loge chwng waisa bai time kaisa bai rwlainai. Joto no yapra kya? Ready? Ready? One. No, no, wait khaigradi. Yang to de, ikot. Yang kaisa phari chini EM no. EM PWD. Buljak pai khatai. Yang dari sini, iko EM. Aro mangnwi, mangnwi, mangnwi. Aro mangnwi rok se. Khoroknwi rok sar. Yang kaisa khoroknwi, mangnwi, khoroknwi, mangnwi khe. Line kaisa khe bachadi. Yang, yang sir, yang. Wait, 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 tonadi. Ready? One, two, three. Yakar sidi. Photo, photo. Hey, hambai chini joto VIP rokno. Chwng tabuk thaino hai saka thangwi achuk laiyano. Hinkhe tabuk khe chwrairokni escort bai khaiwi players rokno playground o twlangwi tonglaio. Naidi, chwrairok bwswk khe cute cute wngbaijak. Yang players rokbo belai kheno kha thonwi ongkhorlai tongo. Sabojani chenno, sabojani paino saimaya. Tabuk swk jora borokni bwkhabo duk dukno wngbai tongbai khna, tei kubuni hasteni bororokbo phaijak thwngnani iko norok mwkhang nugwino bujibai khna tei sana nangliya. Hinkhe iko joto line line khaibai bachabai nakha. Hinkhe tabuk hinkhe chini TTAADC ni chairman tei CEM rok phainai, borok bai malai phainai, khe norok nai tongdi. Chini Honorable MDC, Borma Mwchang Birendra Debbarma. Tai oro phaimani phaikha chini former EM, Chandra Joy Rupini. Phaimani phaikha chini TTAADC ni Additional CEO, Mwchang Muslimuddin Ahmed. Iko jolpui achar. Wngkhe kwthwng mo kumun. Kwthwng bai kumun pai de higa. Songkha kumo khe som bai buljak. Ang chaya. Chiriya ko. Chirdi. Chirdi, chirdi. Abono abo duita flavor twi khata. Ang khe chana muchung ya. Aha, ang chai miya. Sorry. Nini Jamatia kok samani khna tongo, nini shoot khaina kata. Omo tabukbo tongo, para para o haswk beser kona o thangkha hinkhe. Khe tini ang o rwchapmungno norokni bagwi tangsa yapharnai. Puilano ang chini ADC hapang naikol nairokno ani phaisingtwi khulumung yapharo. Tai oro manjaknai jotto lukurokno ani khakuar khakuphur lukurokno ani phaisingtwi hamjakma. Tamni hinkhe tinini o nangkukmani panda, ba nangkukmani samung, oro jotono phai manjak phaikha. Tai ang specially hambai rwna muchungo chini EM sir, Sir Suhel no, chwngno oro ringkha. O nangkukmani pandao rwchapmungni bisingtwi kisisa kha tongthok rwna bagwi. Tabuk khe bai Parmita tei bai Rumi song jotono rwchap baikha, hinkhe khela bo chengwi rwkha, hinkhe norok kaham khe nailai sidi. कोशिश कर रहे हैं गोल देने के लिए, but It's a foul again. But वापस से रॉन्ग साइड। Penalty area से शूट करने वाले हैं, लॉन्ग शूट की तरफ जाएंगे। दोनों ही टीम आज बहुत ही फॉर्म में है। दोनों ही टीम बहुत ही ज्यादा फॉर्म पे है, लॉन्ग शूट में जाएंगे शायद से। एंड ये शूट करते हुए बहुत ही बेहतरीन वाला long shoot and defending side में गया है। डिफेंडिंग साइड में बॉल गया है, सिपाहीजोला के पास है ball and control के बाहर वापस से वेस्ट किंग के पास and goalkeeper save करते हुए, गोलकीपर ने अपना पूरा बेहतरीन वाला परफॉर्मेंस देते हुए। Tabuk khe chini banta tiffin twi phai tongo, ani husband chwng aro khorokba tongo, hinkhe chini banta iko twi rw phaikha cake kainwi tei fruity kaisa, hinkhe jotono janija banta khochaui tonglaio. Bwsalai ha nangri nangri khe chari. आज उनके बदौलत ये टूर्नामेंट होने जा रहा है एंड ये गवर्नमेंट टूर्नामेंट है जो गवर्नमेंट करवा रही है एंड मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि Iko tekijan bagwi nangkhamu bwsalai ha. Hinkhe tabuk khe bai Rumi bai kisa photo bujak laikha. Iko obo khe mwnai bo bo haino bujak kha tei group photo bo haino kisa bujak kha. Iko. Tabuk khe chini program paibaikha, ani logi bo tongo. Ani mwnai haino. दोनों ही टीम। और ये कॉर्नर की लगते हुए डिफेंडर की साइड से बॉल।